Ya venimos llegando a la casita. Venimos bien cargados. Mira, la troquita con su pala. Dice, transmisión mala. Mira. De todo pasa acá. Problemal con esa nieve porque la nieve estaba pesada. Así que tratamos de solucionar, pero se complicó. No quiere salir, no quieren salir. Los piticlines no quieren salir. Pero ahí vamos.